Chapitre 2. Voici James Henry Trotter. Après avoir passé 3 ans chez ses tantes, c'est-à-dire au moment où commence l'histoire à proprement parler, where our story truly begins. Car un matin, il lui arriva quelque chose de plutôt insolite. Something unfortunate happened. Et cet événement qui n'était que plutôt insolite allait bientôt donner lieu à un autre qui était franchement insolite. Et celui-ci, which was truly boring. Et celui à son tour allait déclencher un autre événement que je n'hésite pas de qualifier de fantastiquement insolite. Tout cela devait commencer un jour de chaleur, one hot day, torride heat, very, very hot, en plein été. Tante Éponge et Tante Piquette et le petit James se trouvaient tous dans le jardin, were all in the garden. Les tantes, comme à l'accoutumée, as there was their habit, as they usually did, faisaient travailler le pauvre petit James, made him work. Cette fois-ci, this time though, il lui fallait couper du bois. He had to chop wood pour le fourneau de cuisine, for the kitchen stove. Tandis que Tante Éponge et Tante Piquette étaient were comfortably installées sur leurs chaises longues, on their lounge chairs. Elles buvaient à petites gorgées, took little mouthful sips, de la limonade, of lemonade, dans de grandes verres, from big glasses, sans quitter des yeux le petit James, without letting him out of their sight. Prête à le gronder to scold, s'il ne travaille pas assez vite, if he didn't work hard enough. Tante Éponge était petite et ronde comme un ballon. Elle avait de petits yeux de cochon. She had little pig-like eyes. Une bouche en trou de serrure, a mouth like a lock or a keyhole. Et de ces grosses figures blanches et flasques qui ont l'air d'être bouillies, and big white features that looked like they had been boiled. Elle ressemblait à un énorme chou blanc cuit à l'eau. She looked like a big fat cabbage cooked in water. Voici la tante là. Elle ressemblait... Tante Piquette au contraire, and Spiker on the contrary, était was long, maigre, skinny et osseuse and bony. Elle portait des lunettes en monture d'acier, steel-rimmed glasses, fixées au bout, attached to the end de son nez, avec une pince à linge with a clothes peg. Sa voix était stridente, her voice was strict, et ses lèvres minces et mouillées, thin and wet. Quand elle s'animait, when she got excited, ou quand elle était en colère, or angry, elle envoyait des petits postillons. She would spit out or send out little spitlets. Donc, elles étaient là, ces deux horribles sorcières, those two awful witches, à siroter leur boisson, stirring their drinks, sans oublier une seconde de pousser le pauvre petit James, without forgetting for 1 second to push poor little James à travailler plus vite, toujours plus vite. Mais en même temps, elles parlaient, but at the same time they aussi d'elles-mêmes, talked to each other. Chacune d'elles vantait de sa propre beauté. Each bragged of their own beauty. Tante Éponge avait posé sur ses genoux un miroir, a mirror on her knees, à longue manche qu'elle ne cessait de soulever pour extasier, to be excited or to bask devant sa hideuse vieille figure in her hideous old image.
Tante Éponge. This is Aunt Sponge singing. Je suis belle et parfumée, comme une rose de juin. I am beautiful and looking and smelling like a rose in June. Que pensez-vous de la courbure de mon petit nez mutin? What do you think of my cute, round little nose? De mes bouclettes de satin? Et quand j'enlève ma chaussure, when I take my shoe off, mes orteils sont si fines, my so fine little toes. Tante Piquette. Hein? Que faites-vous, ma chère, de ce ventre de lamentin? What are you doing with that big, round, fat belly? Tandis que moi, rien ne fasse. Ma taille fine, nothing can outshine my fine, thin figure. Ma denture, my teeth. Mes gestes lents et pleins de grâce, my graceful movements. L'éclat d'albâtre de mon front, the alabaster or whiteness of my forehead, et mes regards, and my look, comme ils sont beaux, so beautiful. Ils font oublier, j'en suis sûr, one will forget, I'm certain, la verrure qui départ mon menton, the sort of dent in my chin. Tante Éponge. Ma pauvre vieille Haridelle, my old friend, vous n'avez que la peau sur les os, you're nothing but skin on bone, tandis que moi, while me, c'est certain, je n'ai qu'une seule ambition. I have only one ambition, être vedette de cinéma, to be a movie star. Voilà ma vraie vocation, my true calling. Ma beauté, avec ou sans voile, with or without voile would be curtains or sails, fera pâlir toutes les étoiles, will make all of the stars pale. Tante Piquette. Vous ferez, chère sœur, c'est certain, une admirable Frankenstein. Without a doubt, dear sister, you will make a wonderful Frankenstein. Le pauvre James, lui, peinait toujours sous la chaleur. He was still struggling under the heat, qui était devenu intolérable, which had become intolerable. Il transpirait, he sweated, très fort. Il avait mal aux bras, his arms were tired. La hache qu'il maniait, which he was swinging, était beaucoup trop grande et trop lourde, heavy, pour le petit garçon qu'il était, for such a little boy. Et tout en travaillant, while working, James se mit à penser aux autres enfants de son âge, started to think of other children his age. Que faisaient-ils en ce moment? What were they doing right now? Les uns montaient à tricycle, some on bikes, dans leur jardin. Les autres se promenaient dans la fraîcheur du bois, in the freshness of the forest, en cueillant, picking des fleurs sauvages, wild, sauvage c'est wild. Et tous ses compagnons, and all of his friends, de jeu qu'il n'avait pas vu depuis si longtemps, that he had not seen in such a long time, étaient certainement, were certainly, sur la plage. Ils jouaient, they were playing sur la sable mouillé, the wet sand, et barbotaient dans l'eau and splashed around in the water. Des grosses larmes, tears, se mirent à perler, started to form dans les yeux de petit James, pour rouler le long de ses yeux, to roll down his cheeks. Il laissa tomber sa hache, dropped his axe, et s'effondra and fell sur le billot, pleurant son infortune, crying of his misfortune. Que se passe-t-il? Grinça. What's going on? Grinça Tante Piquette en lui gérant un regard, throwing him a look par-dessus ses binocles,
over her binoculars. Pardon, un monture d'acier. James sanglota, cried, encore plus fort. Arrête cette comédie, stop this foolishness. Et au travail, get back to work, petit monstre, ordonna Tante Éponge. Tante Éponge, pleura James. Et vous, Tante Piquette, s'il vous plaît, ne pourrions-nous pas, could we not, prendre le car, tous les trois, pour aller à la mer? Could we not, all three of us, take the car and go to the sea? Ce n'est pas très loin, j'ai si chaud, et je me sens si seul. Qu'est-ce que tu dis, petit paresseux? What are you saying, you lazy little beast? Hurla Tante Piquette. Battez-le! Beat him! Cria Tante Éponge. Je n'y manquerai pas. Oh, je n'y manquerai pas. I certainly will, dit sèchement, dryly, Tante Piquette. Elle lança à James un regard furibond, a furious look, et James, lui, la regarda avec des grands yeux apeurés, with fear-filled eyes. Je te battrai plus tard en fin de journée. I will beat you at the end of the day, quand j'aurai moins chaud, when I'm not so hot, dit-elle. Et en attendant que je ne te vois plus. And in the meantime, I don't want to see you any more, petite vermine dégoûtante, you dirt, disgusting little vermin. Et laissez-moi en paix. Leave me in peace. James lui tourna le dos et courut jusqu'au bout du jardin, ran to the other end of the garden. Là, il se cacha derrière les touffes de laurier. He hid behind the plants, se couvrit la figure and covered his face des deux mains et pleura longtemps. Et ça, c'est la fin du chapitre